Kalau nan pendek gini, Mak. Kalau dia nonton nak uno kan panjang. Jadi urang nak pendek, ya. Oh, Mak. Artinyo sungguah pun Amak, karano kandak tadi lo buliah, pintak lo balaku. Artinyo dibaco jo awak saketek supayo basuo di akienyo, kalau awak ndak dibaco, tantu rumik basuo di akienyo. Kalau dibaco awak saketek, kalau diimbaukan kapado inyiak mamak, imam katik, alim ulama, umumnyo sagalo kito nan hadir pado malam kini, tantu ado baban barek sagoluang batu. Kalau dinamokan baban barek sagoluang batu. Partamo, mayik tetap, nan partamo bana, mayik takampai tangah umah, sawah laweh tababaniah, umah gadang katirisan, tigo jo gadih gadang domba tompangan. Baa kini, kito lai tatulak di nan malang, lai tagayah di nan mujua. Indak mayik takampai tangah umah doh, indak umah gadang katirisan doh, indak lo sawah laweh tababaniah doh. Gadih gadang bana Mak nan alun batompangan. Itulah nan ka imbaukan kapado inyiak mamak imam katik, nan mampan sawek nan pendek, nan manyangkuik pawo nan lamah, nan bancarian jodoh nan dunsanak kamanakan kami siko. Lah sambuang tu tadi jo baliak. Ah, iyo. Cuma nan di darek, Nan mulai tadi beda saketek. Tingga tu. Mulai pendek. Cuma masuak baban barek sagoluang batu tasabuik ampek parakaro. Sinan masuak lai. Kalau ndak pendek jo. Iyo. Ako lah namokan baban ampek parakaro. Partamo, mayik takampai tangah rumah tu kan diimbaukan kapado kuduang kaitan pambalahan saduo itu. Iyo. Rumah gadang katirisan, sawah laweh tababaniah. Ampek jo gadih gadang lo batompangan. Jadi, baa mulai tadi, kanai, kandak lah buliah, bah. Tantu tujuan maksud ko, dia mulai masajak bana. Mulai ampek parakaro tadi. Iyo, mulai nah, tantu ndak langsuang kini mulai nah. Yo, siriah lah, kuah. Cuma tujuan maksud ni, kak. Nan pendek ni, ya. Iyo, kecek Mak. Ini bawa Mak dia. Iyo. Atau kini ko, kalau lalok sakalon, mato takijam mimpi tibo, bagai di pucuak samo ilang, bagai di tipu samo antok, ilang bana di mato, di ati takana juo. Apolah dinamokan ilang bana di mato, di ati, di ati takana juo. Ko isak nan indak kunjuang tubuah, Mak, tangih nan indak kunjuang anti. Apolah dinamokan isak nan indak kunjuang tubuah, tangih nan indak kunjuang anti, tantang pado parundiangan. Artinyo, tantu mambukak kato, istinah, sagalo macam, kandak lah diageh, pintak lah dibalakuan, sanang ati, sajuak kiro-kiro. Baa kok bajalan baangkek-angkek, bakato baoteh-oteh, kini kito lah masuak di oteh nan kaampek. Kalau di oteh nan kaampek, basuo jo patah Mak. Artinyo, kalau diimbaukan kapado inyiak mamak, imam katik, alim ulama, sumando pusako singok barisi laman salalu, kuduang karetan, simpang balahan, tantu adolah baban nan, baban barek sagoluang batu. Nah, kalau dinamokan baban barek sagoluang batu, tasabuik ampek parakaro. Partamo, mayik takampai tangah umah, kaduo, umah gadang katirisan, tigo, sawah laweh tababaniah, ampek jo gadih gadang domba tompangan. Baa kini lai tatulak di nan malang, lai tagayah di nan mujua. Indak mayik takampai tangah umah doh, indak umah gadang katirisan doh, indak lo sawah laweh tababaniah doh. Cuma nan ado nyo gadih gadang bana Mak nan alun batompangan. Amu, naiak lo sakik tadi baliak. Cuma